Oh yeah. Ambiente, papi. ¿Cuál? Se rayó la liga. Ahí. Ahora en campo, algo difícil. Gracias.